Tolos neños y neñes asturianos que foron bonos y bones a lo llargu del añu reciben la visita del Anguleru na madrugada del 24 al 25 d'avientu, en Nuechebona. Esti día entra n'Asturies pel ríu Nalón, procedente del mar de los Sargazos. L'Anguleru ye un personaxe navidiegu asturianu que reparte regalos a tolos neños y neñes asturianos en Nuechebona. Esti personaxe pasa tol añu nel mar de los Sargazos, a miles de kilómetros d'Asturies, onde curia de les anguiles y les angules. Nesa época del añu principia la época de l'angula, pexe que se desplaza dende'l so llugar de cría a la parte alta de los ríos, onde desarrolla la mayor parte de la so vida. L'Anguleru desplázase na so barca, y si tas pendiente a la mar esa nueche, igual pues velu venir pel occidente. Ye inconfundible pol so chubasqueru amariellu, el so gorru de llana y les sos barbes y bigote. Entra Asturies pel ríu Nalón, en concretu pel pueblu de Larena, onde los neños y neñes del conceyu salen a recibilo tolos años con llinternes y farolinos. Nesa zona d'Asturies ta mui influenciada la presencia del Anguleru. Dempués, esti personaxe ponse a pescar angula, que llueu vende nel mercáu. Con eses perres que saca, merca regalos que reparte a tolos neños y neñes d'Asturies. Pa recibir un regalu del Anguleru, solamente fai falta ser bono a lo llargu de tol añu y dexar un gorru de llana baxo el árbol de Navidá con dalgo de comer y de beber pa que l'Anguleru pueda recuperar fuercies dempués del so llargu viaxe. A un borracho.